Inuushow aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkunaasiit apersugassaqarpunga. Qamaniippoq apersugassara. Kisianni apersorpallaartinnagu tassunga pipallaartinnata ilanngutassiami takulaarluta. Ilissi isiginnaarniaritsi. Uanga qamukarpunga. Takuliuk. Oh, shit. Paarnaq maili takuiuk. Aannguaq ilumoorsimavoq Peter Schmidtimut soraaleq. Soormita. Aali ukiorpassuit maaniillu. Allanut oqassanngilatit ilaa. Qanga Maajunaka aamma kaffisoriaqatiginngikku. Anilersungani pikittumik oqarama bestyrelsilu isumaqatigiissinnaajunnaarsimallutik. Niitsu. Ia. Taamaammat oqarsimagami soraarniuteqarluni. Suleqatigiinnertik aaqqinngippat. Taava tassa aaqqissimagunannginnami tassa soraarniuteqarnersoq. Hallo. Paninnguaq Jonathansen ataatsimeeqatigiartoriga. Aa, qanoq ateqarpit? Arnaq Berthelsen. Utaqqinaaruk sianerfigissuara. Hallo. Paninnguaq. Front deskimiiguna. Ataatsimeeqatissaq arnaq iserpoq. Aa, oqarfigissuara. Bye. Arnaq. Naapigialerpaatit qamunga ingerlaannassuutit. Qujanaq. Illillu. Qangamita taanna atitusarakku. Arnaq. Aterunnak nalinginnaanngitsoq. Uangaana inuit atsiisarnera eqqumiigisarikka. Qangami meerartaassalluta eqqartuigatta kalaallit atii misissoratsigit. Taannami kalaallit aqqi atuagaq. Aa. Tassani allaqqasut ilai illarnarnermut. Nuka Møllerip atuakkiaa taanna. Aa. Aa. Eqqaamavara qisuk aamma atigineqartoq tusarnikuullugu. Sava. Sava. Inumineq. Kalaalimineq. Inumineq. Aalik. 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 Royal Oil of Greenland, Karina, qanoq ikiorsinnaavakkit? Aa? Aa? mariaaben@rug.gl. Aa? Atia kinguliat ataatsimoortillugu. Aa. Bye. Royal Oil of Greenland, Paarnaq oqaluuppat, qanoq ikiorsinnaavakkit? Abel Enoksen. Ataatsimiippoq. Aap. Sianeqqussumik tunisinnaavara. Immaqalu nammineerlutit allaffiginnassuujuk? Aap. aben@rug.gl. Aap. Ulloq atorluariuk. Bye. Royal Oil of Greenland, Karina, qanoq ikiorsinnaavakkit? Ataatsimiippoq. Aap. Sianeqqussumik tunisinnaavakkit. Aap. Royal Oil of Greenland, Paarnaq oqaluuppat, qanoq ikiorsinnaavakkit? Aben snabel A. Aappi. RUG. Ataatsimiippoq. Aap. Aap. Ulloq atorluariuk. Bye. Angulaarfiunngilasi. Susunngooq? Abilingooq Facebookimi nalunaarutigisimavaa kalaaliunnaarniarluni. Assaa tulleriiaapallakkamik. Kalaaliunnaarluni. Kammias, ajornartorsiutigami. Samileriallara kalaaliunnaarneq. Ia, aana allaqqavoq. Uanga Abel Enoksen ulloq manna 12.10.2022 kalaaliunnaarlunga avammut nalunaarutigaara. Siulersuakka akusat tamaasa ataqqiniarlugit kalaaliunera iperarlugu danskiunera akueraara. Sermitsiakkoorsimavoq. Soorunami tassuuna. Ilumut. Taava siammullugit. Qanoq ililluni kalaaliunnaassagami. Uanga qallunaajaqqanik atuarallarama. Kalaaliussutseraluunniit piginngilaq. Ilami kalaalisuugami. Tassami ila uffa inuusugut. Inuiaqatigiit inuit. Qallunaanngorsagaanikut ukiut 300 matuma. Unaasit. Qasuna, iluameertungaana, ilissi kalaaliunerartarassi uffa inuullusi. Inuuvugummi, qimmiunngilagut. Nunarsuarmi inuppassuit akornanni, uanga Kalaallit Nunaanni inunngorpunga. Anaanama utsuaniit anillakkama ilaquttama assersimavanga aamma. Tassagooq inunngorlunga mikigaarama aanagigaluama takoqqaaraminga oqarsimavoq: Aannguaq. Taamaalillunga aannguamik kukkuisippunga. Kisianni danskit pisortatigut allaqqavunga akusaallunga. Nalunngilisiuk qassissaa kalaaliunnginnaartinnikuullunga? Neriartorta. Qa. Ilaalanga. Ukorsi. Kisianni ilumoorpunga. Kalaallit Nunatsinni oqaluttuarisaanitsinni kingumut qiviaraanni ukiut 300-innaat maani inuusoqarnikuunngilaq. Allagaatit malillugit 982-imi siulliit Islandimiit tikinnikuupput. Tassami allassinnaasut. Siulivut allassinnaanikuunngillat. Oqaluttuarisaanerput oqqamiit oqqamut ingerlaarnikuuvoq. Oqaluttuaatitoqqavut. Aammami oqaluttuarisaaneq qiviassagaanni amerlanerpaat akusaavugut. Pingaaruteqarluinnarpoq oqaatsit eqqaamanissaat. Ordbogeqqanik soorlu qiviaraanni oqaatsit amerlanerpaat puigortiternikuuagut ulluinnarni atorneq ajoratsigit. Kiammi ordbogeqqamiittoq alanngaarsinnaagamiuk. Tassami qallunaajaqqanik atuarnikuullunga kalaallisut oqaatsit amerlanerpaat puiuat tavataarnikuuakka. Qinngusaartittarlungalu taanna peqqutigalugu. Kisianni maani sulileramali danskisut kalaallisullu moqulissinnaanerat iluaqutigiinnarpara. Ilumut illit paasisarsuarnik allaat Piita soraarniuteqartoq paasikatareersimalluni. Atali. Paarna. Tassani oqaravit: Ilissi kikkut pivigit? Inuit sinilersitaanikut. Sulilu itertinneqanngitsut. Sininngilagummi eqqumavunga. Tassami ila unaana pigiga. Inuit apeqqusiinngivillutik inuusut. Oqaluttuarisaanitsinni pissutsinut ilisimasaqanngitsut. Illuinnarsiortut. Soorlu danskit inooriaasiannut apeqqusiinngivillutik nippulluinnarsimasut. Sunami apeqqutigissagatsigu? Qassit procenti kalaaliunerluta? Imaluunniit qassit procenti danskiunerluta? Norskit, Savalimmiut, Islandermiut. Qaqugu taava kalaaliusaramik? Kalaallit Nunaanni inunngoraanni kalaaliuneq ajoramik. Nunatsinnut nutsernikut meeqqiorlutillu. Taakku kalaaliuppat? Angajoqqaatit assigalugit Thailandermiuuppat? Filippineriuppat? Kineseriuppat? Danskimmi? Meeraasuuppat? Inuit. Oqaatsinneereerput. Takuuk. Inuk, inuit. Naggueqatigut tassaapput Canadaminngaanneersut, Alaskameersut, Ruslandimiillu. Akilinermukarutta isikkugut assigiipput. Qilaaterput assigiimmik aamma siunertaqarpoq. 80-ikkunni Qaanaaminngaanniit akilinermut tikeraartarnikuupput. Paarlaaqatigiillutik massakkulli imminnulluunniit tikeraassaarnikuupput. Ilaa? Soo. Massakkut nunap killinginut inatsisit sukaterneqarnikuugamik. Uffali maanngaanniit Nuumminngaanniit Iqalunnut ikaarniarutta halvanden time. Danmarkimi ikaarniarutta 4,5 time. Ilumoorputit. Ikaariaannaagaluarutta qanoq nuanneq. Umiarsuarmimmi qanoq sivisutigissavat? Unaliaasi. Atasami taamani umiamik ikaartarnikuupput qajartorlutik. Soorlu maannakkut ikaartaatiliortussaasimaagaluartut, ha? Qanormi nuanneq. Immaqaliaasiit taanna misissorsinnaagaluarippoq paasillugulu immaqa uffa eqqarleqartugut amerlasuunik. Qanoq alutoq. Asannileruttami ilaquttaralugillu paaseriasaarlugit. Taamaammat danskimik nuannarisaqarpit? Qanorli aamma paasereerakku qallunaamik nuannarisalik? Suna tamaat nalunngilara. Tassa. Ulluinnakka. Ulluinnarni tassa taama isikkoqarpoq. Suuffarpalaartumik. Makki. Tassa soorlu filmiliortartutut nalunnginnerarputit aamma soorlu special effektikkujunnut. Aamma suliarisarpakka. Aap, suliarinneqalaasarlutit. Soorlu suliappit ilagivaat aamma akornatsinniittut Tarratta Nunaanni. Taanna 2017-imi saqqummertoq. Akornatsinniittut Kiinappalik. Nanginnertaa. Ja, nanginnertaa 2020-mi. Aamma Naja, animationeq. Filmiaraq. 19-imi aamma saqqummerpoq. Alla saqqummertussaavoq Aliortuaatiga. Ja. Tinga. Taanna qaqugu? Nalulaarpara. Massakkut allanik aamma ulapputeqarama. Siunissami filmiliassat. Taava Aliortuaatiga kinguaattooqqalaarpoq. Okay. Ja, ja. Suliassalaarujuugami. Ja. Ja. Ai. Ajunngilluinnarpoq. Pissanganiarta ila. Ja, illit filmiliortooriaravit. Allat sulianik filmeraangavit suut maluginiartarpigit? Filmeraangama? Ja. Suna tamarmi maluginiartarpara. Isiginnaartarunnaarnikuuvunga imatut soorlu filmi oqaluttuaannartut. Kisianni oqaluttuassartaa katiternerani pilersuutai, effektitai, suut tamarmik ataatsikkut maluginiartarpakka. Taava uani nuannertorujussuuvoq. Ingammik soorlu takusinnaagaangakkit qanoq suliarisimaneraat. Aa, okay. So, ja. Effektiniuneruvoq. Visual effects. Taava ilaatigut kukkunerartarami. Nå. Alla takorpiarsinnaanngisaq. Ja, taava itimalu. So. Taava. Nå, aallartippallaartinnat uku. Tunniukkullu. Mamariavigit? Ja. Yay! Mamarinerpaassammat ila. Tassa. Eqqarsaatit atuarunarakkit. Aamma kaffi. Kaffeqarpoq, imiveqarpoq. Kaffimut misullattaa. Ja. Qasseriisioraasalerpit? Uanga? Aa. Marluk. Okay. Marluk. Suli immaqa ataatsimik peqqilaarsinnaagalaarpoq kisianni sukkunngulissama. Aa. Aamma maani. Lakridsitarlungalu. Pujortaaserluta. Mikinerullunga pujortartuusaartarnikuugama. Taanna nungukkiartorluni. Pujortaaserluta. Tassa kiguta kajortikkiartua. Filmili nuannernerpaaq sunaava? Apeqquterujorujorujussuuvoq. Assigiinngitsorpassuupput. Immaqa siullerpaat eqqarsaatigisaraat Donnie Darko. Okay. Donnie Darko nuannarinerpaasama ilaanniinngikkuni nuannarinerpaasarivara. Soormita? Eqqumiitsorujussuugami film. Taavalu oqaluttuassartaa qanoq ineriartornersoq nuannarigakku assorujuk. Stemningia tamaat, soorlu tujorminaasakkami, imaluunniit tujorminarami, eqqumiilliornarami, nipilersuutai, taavalu Jake Gyllenhaal isiginnaartitsinera aamma nuannerluni. Quilertanalaarsinnaallunilu. Ja. Taavalu time travel-iusannguamut tunngalluni. Aa, okay. Ja. Taava soorlu maani pissutsinik soorlu isaasiarlugu qimaalaarluni. Taama. Ja. Taava ilaatigut soorlu silaraangama. Aa. Silartillunga nipilersuutai tusarnaarujoortarpakka. Aa, aa. Imaattortorujuugamik. Taajusattorujuit soorlu nakkaqqarput. Imaalluni. Nakkaqqaqataallu. Torrak. Joo. Taava asannileqqaarneq qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Imaluunniit asannilernikuuit? Ja. Aa? Asannilernikuuvorujussuuvunga. Atagu. Asuutti eqqumiilaartorujussuuvoq. Imaattortorujuugami. Aatsaat soorlu allereerlunga, inersimasunngorlunga aatsaat siullerpaamik asannileqqaarama. Aa. Taava aapparinngisaannaavinnikuullunga aamma siullerpaamik aappaqaqqaartoq. Taava nuannertorparujussuarnik soorunalimi eqqaamasaqarfigivara. Aamma aamma qummut. Ja. Amerlasoorujuit. Taava, so. Taava aamma aappassaani asannilerama taanna imaattornerujussuuvoq, nuannaarnarnerujussuuvoq. Okay. So, immaqa ilikkagaqarnikuulluni uani taava tulliani nuannernerujussuulluni. Ja. Perunganerulaarlunilu. Ja. So. Suut aqqusaassoorlugit takorluukkut kimmisaarsinnaaleqeerlugit. So. Ja. Taavalu inuttut, no, ilisimasaqarnerulaarluni oqalulluarsinnaanerulluni. Aporfeqaraanni suliarilluarnerusinnaalluni. Ja. Taavami uummatikkut anneqqaarami qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Oo. Annersuarsuarsuarmik. Ai, tujorminartorujussuarmik tassami. Ja, siullerpaajoriarmat immaqa soorlu annerneq, taama annernartigisoq. Tujorminartorujussuarmik eqqaamavara. Taava. Ja. Suu. Suu. Taava ullumikkut qanoq ittuuninnut suut sunniuteqarnikuuppat? Tassa soorlu taakku sunniuteqarnikorujussuupput. Soorlu una sammisaqartanngitsuugama, marloriaannaat aappaqarnikuuvunga, taakku massakkut, soorlu ima perungatigivunga taakku aamma peqqutaallutik. Aqqusaannarpassuit amerlanermut. Taava uangaassusinnut massakkut sunniuteqarnikorujussuupput taakku. Taava eqqaassagaanni una Ima tamakkiisumik angajoqqaakka assorujuk taakku sunniuteqarnikorujuupput qanoq inninnut ullumikkut. Soorlu huumorera tassanngaanneerpoq. Aamma oqaluttarnerput. Sorparujuit qatanngutigiullu taama immikkut huumoreqaratta. Kisimi uani iluani illarnartut. Taava aamma qatanngutikka sunniuteqarnikorujussuupput. So. Ja. Torrak. Aamma qalaatanngoqqammerputit. Ja. Qanoq ippa? Nuannertorujussuuvoq. Pilluarneq nalunarporluunniit qanoq. Ja. Annissinnaanerlugu. Atasumi. Nuanningaarmat, pilluarnangaarmat. Taava aatsaat taamatut. Ima asannileqqaarneq aappariinnermiinngitsoq. Asannileqqaarneq taama annertutigisoq. Misigitaqarpoq tassani. Ja. Ja. Kaa torrapajuk. Taava aamma atassami ataatanngoqqaarpunga nammineq meerannik. Kisianni ataatanngornikuuvunga aappakkumma aappaa naapikkakku. Aap. Taava ataatassanngornikuuvunga taamani arfinilinik ukioqartoq. Taava taanna aamma nuannertorujussuuvoq. Taava mikillungali ataatanngorusuttaarnikuugama. Taava assorujussuaq tamarmik pilluarnartortaqarpoq. Torrak. Nuann. Joo. Skålilaarniarta. Skål. Skål. Skåleraasannguugama. Suu. Kaffivittorpugut. Immaqa aamma lakridsivik. Suu. Ja. Ilumoortoq. Kisianni aamma assinik anisitsinikuuvugut. Aamma. Assitit Facebookiminngaanneersut, tamakkuuguj. Una Instagramiminngaanneerpoq. 10. maj 2013. Ai. Ai. Oh, aliana. Taanna. Una nivingasunga. Aa, okay. Taamani Kasper, Tarratta Nunaanni Kiinappalummilu inuttaasoq. Aa, aa. Kammagiinnerpaajulluta, aneertuaannaratta assilisaarilluta arlaannik. Kammalaatigullu. Taava asuli assilisaarakkit taakku soorlu una kaasarfik. Aa. Taavalu soorlu pisiniarfiup silataaniittartoq, soorlu allagartani nivinngaassuiffikasiit. Aa, qanormaa opslagstavle. Ja. Aap. Taava taakku savimineeqqat aamma assilisaarlugit. Nå. Taava isumassarserisaarama mikisuaranngorta. Assilisaarilaartoq taanna nivinngaqattaarluta. Assigiinngitsunik assilisaarama. Taava uku illit Kasper. Svendilu. Svendilu. Okay. Ja. Allaanngilaq imaattoq. Askepottimik taakku. Matuersaatigut niaraaqqit. Nå. Aa, nuannarisorujussuugakku filmi atilik Borrowers. Aa. Englanderi filmiliat inoqqanut tunngasoq. Aa. Taava taanna, ja, filmiliorusussinnaavunga aamma taamaattumik. Ja. Maanissiaqqat. Ja, immaqa juullilerpat. Ila. Taanna naggataavat asseq. Ja. Annaavamita. Juli 5-ianni 2010. Tada! Facebookimiittoq? Ja, Facebookimi asseq. Aa, Artumiikkami aamma. Isorlaa Artuminngaanniit. Nå. Joo, kisianni Artu matunikuuvoq. Aa, okay. Una aamma taamatut aasiit kammalaatigiulluta aneerluta. Assiliivik mobiilikkut aamma assilisaarillunga. Kisianni assiliiveqartuaannarlunga aneeraangatta. Taava kammalaatigut ikunnalaarit assileriarlugu. Ikunga aamma imaattoqqalaarit. Amerlasuunngortissakkit. Taava una aapili kammalaaterput Ilulissani. Aa. Suu. Ajornaqaaq inissittarsimavoq. Suu. Taanna pausillaqqittorujuuvoq. Rikuuvoq. Suu. Nammineq tassa pausisoq inissinneri. Suu. Naa. Taava qassinik missaani taava ukioqarsimassavit uani? 10. 10. 15. 5. Okay. Taamaalillutit aamma. Ja. Soqutigilerpatit. Aa. Aa, juulimiuguni 14. Okay. Ja. 15-it isussaallutit. Suu. No. Qangarsuarli aallartinnikuugama taamatut assit pinnguarisajoorlugit. Immaqa 12-13 missaani ukioqarlunga suliarisarpagut. Ja. Tassa kaffisartarpugut immaqa. Qanoq isigaluarpit ASMR-imi? Ullamikkut. Pulaartorivarput makki. Lakridsitussuugut. Ja. Apeqqutit ukisinneri sukkasuumik akisassaapput, soorlu eqqarsarpallaaraanni. Aap. 2022 oqaasinngissagukku. Sunaassagama? Nuan. Nuan. Nuannerpoq. Ja. 21-mi ajunnginnerujuk. Ja. Ja. Naamik. 21-mi ajunnginnerunngilaq. Nuannaartiga 21-mi inunngaarama. Aa, inisseriataarama. Suu. Kisianni nuannerpoq. Suu. Okay. Nuannerpoq. Nuannerpoq. Pissanganarnerpaasartoq sunaava? Pissanganarneq eqqarsaatigalugu. Sunaluunniit pissanganarnerpaaq. Marsortorujussuuvunga. Suna tamaat detaljeera pissanganartorsiorfigisarpara. Taava qanoq aamma ulapiinnaavittuugami visual effects tungaatigut. Inuuneq. Okay. Tassa. Maannamut angusaq nuannernerpaaq. Ataattanngorlugu. Ataattanngorlugu. Suu. Ullaariaaneq unnuariaanerluunniit. Unnuariaagaluarpunga. Kisianni massakkut nuannuuteqariarama paarlaanikuupput. Ja. Ja. Taava una kingulleq angorusullugu takorluukkat. Angorusullugu takorluugara. Siunissami immaqa Hollywoodimi filmiliortartuuneq. Uu. Torrak. Al Pacinokkut eqqaani. Taasa the best friend. Best friend-eriilluni. Suu. Yes. Qujanarujussuaq aggersinnaagamik. Apersorsinnaagakkit. Aajuna Inuussuaminngaanniit. All right. Ooqattassat. Yay. Imatut paarisinnaavat? Aap. Taava aamma ila. Torrangaarami imaattarpoq. Wow. Taava nammattaganngorsinnaallugu. Ingasik. Taava. Iluassooq. Ja. Nå, nå, taava. Kivinniarukku. Taamatut atisinnaavara. Suu, tassa. Ja. Ja, taava ima paarisariaqarnagu. Suu. Qujanaq. Illit. Qujanaq. Dejligt. Tassa. Cut. Kaffisukka mamaq.